Үтүө күн буолуохтун. Күндү мааны хахам дьоно. Бүгүн дьэ эрдэ Инстаграм страницабар эрэннэрбитим курдук хахалыы аат туһунан кэпсиэҕим. Бэйэм бу сыл бүтэһигэр хахалыы аат ылынным. Ол туохтан оннук санаа кэлбиппин уонна тоҕо бу Дьонум илдьэ сылдьыбыт араспаанньаларын, дьонум биэрбит ааттарын уларытаммын дьиҥ сахалыы аат ылыммыппын. Ону быһааран кэпсии сатыам. Уонна оттон бастатан тураммын Этэбин, бу нууччалыы эттэххэ туох даҕаны агитация игин буолбатах, хас биирдии киһи үөрдээх, дьоһуннаах быһаарыныы буоларын быһыытынан эппиэттээхтик сыһыаннаһан, бэйэтэ толкуйдаан, бэйэтэ ылынан манна хардыыны оҥороро үчүгэй диэн бэйэм ылыктыыбын. Ол иһин буоллаҕына дьэ наҕылыччы саас-сааһынан бүгүн дьэ оҥостон олороммун кэпсиэхпин баҕарабын. Ылыммыт аатым Байаҕантай, Кулан Хаан Һэргэй уола диэн. Ону бастаан иһиттэххэ туох эрэ бу муода курдук дьэ бэйэ төрөөбүт аатыттан-суолуттан арахсан бу аныгылыы өйдөбүлүнэн ону батыһан ылыныы курдук толкуйдуохха эмиэ сөп. Мин урут холобура оннук эмиэ толкуйдарга киирэн ылар этим. Ол гынан баран бу кэнники ааспын ситэн балай даҕаны билэн-көрөн бараммын толкуйум уларыйда, көрүүм уларыйда, ону дьэ үллэстиэхпин баҕарабын. Бу соторутааҕыта кэпсээбитим курдук Күһүөрү Германия иһигэр тиийэммин, онно үөрэх ыытарбар концлагерь турбут сиригэр онно олорбуппут. Онно сүрдээх элбэх бу урукку Сэбиэскэй Сойуустан сылдьар нуучча дьоно көмүллэн сытар улахан бырааскай көмүүлэрэ баар этэ. Онно мин бу сиргэ хас даҕаны хонор кэммэр Саха дьоно бааллар диэммин хайдах эрэ куппуна-сүрбүнэн билбитим. Манна бааллар эбит кинилэр бу сорохторо ити сиргэ бүтэһиктээхтик онно көмүллэн, уҥуохтара харайыллан бүтэһиктээх тохтобуллара бүтэһиктээх түмүктүүр сирдэрэ-уоттара буолбут эбит диэммин хайдах эрэ сэрэйбитим. Ол гынан баран били биһи сахалар нууччалыы ааттаахпыт быһыытынан бу элбэх киһи баар испииһэгиттэн бу сахалар бу сылдьаллар эбит диэн булан ылар үрдэ уустук этэ. Ол иһин буоллаҕына хайдах эрэ дьэ бу улахан омук иһигэр киирэн бэйэбит ааппыт суолбут суох буолан буккуллан хаалар эбиппит диэн иннэ Хайда эрэ сүрэхпин таарыйтаран диэххэ дуу, куппун-сүрбүн таарыйтаран дуу улахан өйдөбүл кэлбитэ. Онтон сыыйа иһиэттэрэн, кырдьык даҕаны өйдөөтөхпүтүнэ, бу бэйэбит дьиҥ өбүгэлэрбит илдьэ сылдьыбыт, тыһыынчанан сыллары быһа илдьэ сылдьыбыт, илдьэ кэлбит ааттарын-суолларын хайа эрэ кэмҥэ кэлии дьон өйдөрүнэн-санааларынан сүүйэн Ону сүтэрэн кэбиспиппит бу улахан охсуулаах эбит дуу диэммин көрбүтүм. Ол аҥардас химэлийэ сүтэн хааларбыт эрэ буолбатах. Мин урукку бэйэм Артемьев диэн араспаанньабын улаханнык иһирбэт этим. Билигин даҕаны иһирбэппин. Ол гынан баран кэнники һылыктаан көрбүтүм Уоннаттан архив докумуоннарын убайым хасыһан, Яков Михайлович Артемьев хасыһан үөрэппитин онно кини хаалларбыт уһуругун-бичигин көрөн бараммын биири маннык өйдөөбүтүм. Биһи төрдүбүт Кыргыс оҕонньор диэн онтон Мэҥэ Хаҥаласка олорбут киһи. Кини, кини уола Байаҕантай Бүөтүр диэн бу Бүөтүр диэн сүрэхтээбиттэр кинини. Ол сүрэхтэнэр кэмигэр кини икки уоллаах эбит сиппит-хоппут. Ол уолаттарын буоллаҕына биирин Артемьев, биирин Попов диэбиттэр. Артемьев диэн мин көрдөхпүнэ бу манна сылдьыбыт казак аата. Күрэхтээһиҥҥэ сылдьыспыт киһи аата, араспаанньата Попов диэн буоллаҕына, оттон бу итэҕэл үлэһитэ, нуучча итэҕэлин үлэһитэ, христианство үлэһитэ поп буоларын быһыытынан итинник Попов диэн араспаанньаны биэрэн кэбиһиилэрэ сүрдээх элбэх эбит. Ити туһунан Хайа эрэ уһуруйууга баар этэ. Чуолкай билигин өйдөөбөппүн, ол гынан баран оҕо сылдьан аахпыттаахпын. Чурапчы иһигэр тиийэн баран баачыка түүн дэлби арыгылаан баран сарсыарда сахалары сүрэхтии тиийбитэ бу сыаркапка тиийбитэ бу мустубут дьон кини көрдөҕүнэ холуочук киһи көрдөҕүнэ өлөттөрө сылдьар киһи көрдөҕүнэ бары биир эрэйдээхтэр эбит. Бары тэбис-тэҥҥэ биир эрэйдээхтэр, ол иһин буоллаҕына бу нэһилиэк дьонун бука бары эһи Попов буолаҕын, мин Поппун, мин баачыкабын, ол иһин эһи Попов буолаҕыт диэн оннук күрэхтээн кэбиспитэ баар эбит. Ол аата буоллаҕына бу кэлии дьон бэйэлэрин анныларыгар хуруттараллар диэн. Итинник өйдөбүлү таһаҕа киһитэ билэр. Оҕо иитэ ыллахтарына, гиннээтэхтэринэ бэйэлэрин анныларына хуруттарбыттар диэн инник этии баар. Ол аата киһи бу бэйэтин тыыныгар киллэрэр, бэйэтин анныгар хуруйтарар. Ону ити историяны хасыһан көрдөххө, Слепцов диэн, Чириков диэн, Атлаһов диэн, ити ордук хоту улуустарга ити казахтар үрдээх элбэх бэйэлэрин ааттарын бэрдэрбиттэрэ баар эбит араспаанньаларын. Тоҕо диэтэххэ бу дьону бэйэлэрин анныларыгар уруттаран бараннар кинилэр бу тыынынан баттааннар бу тыыҥҥа киллэрэннэр сыыйа-баайа Эмиэ итинник бу сахалыы тыыны, дьиҥнээх олохтоох тыыны уларытыы диэн албас буолар эбит. Ити мин тус бэйэм көрүүм. Онтон айылҕатынан инник буолар диэммин көрөбүн. Киһи бэйэтин аннынан уруттардаҕына, оччоҕуна дьэ бу киһи ол тыыҥҥа киирэн сүтэн симэлийэн киирэн барар диэн. Онуттан дьиҥинэн биһинник сүрэхтэммиппит ырааттаҕа дии. Бу 17 үйэ бүтүөҕүттэн 16 үйэҕэ элбэх сүрэхтээһин буолбут буолуохтаах 17 үйэ саҕаланыытыгар. Онно буоллаҕына бу сүрэхтэнэн баран саха дьоно хос ааттаһыы диэн баар этэ. Хос ааттаһыы диэн өйдөбүлэ бу дьиҥинэн сахаларга былыр-былыргаттан баар хос аат диэн. Бу псевдоним диэн буолбатах. Псевдоним диэн буоллаҕына псевдо диэн һымыйа диэн, ним наем диэн буоллаҕына ити аат диэн, ол аата һымыйа аат диэн. Дьиҥинэн инньэ диэн буолбатах, оннук өйдөбүлгэ буолбатах. Сахалар хос ааттара диэн буоллаҕына аат диэн киһини харыстыыр диэн, ото хос аат диэн өссө күүскэ харыстыыр диэн өйдөбүллээх. Хос диэн өйдөбүл. Хос-хос. Кэлэр бу көмүскэл харысхал курдук өйдөбүл диэн өйдүөххэ сөп. Ол иһин буоллаҕына бу сүүрбэһис үйэ ортотугар дылы 70 80 сылларыгар дылы биһи хос ааттаһар буоламмыт бу нууччалыы ааппытын улаханнык ылыммакка сылдьыбыппыт. Докумуоҥҥа эрэ баар этэ. Холобура Уйбанов Бүөккэ диэтэхтэринэ ким да билбэт, онтон ким эрэ диэн дьэ ол хос аатын ааттаатахтарына Бүөтүккэ дуу, Бөтүрүүһэ дуу диэтэхтэринэ ити холобура диэн этэбин. Оччоҕуна бу киһини киһи барыта билэр дэриэбинэҕэ. Кини пааспарыгар туох дии суруллубута олох тахсааҥҥа ылыллыбат. Инник кэмҥэ биһи ити 70 80 сыллар бүтүөхтэрэ туолларан кэлбиппит. Ол иһин биһи ааппыт көмүскэллээх этэ өссө. Нууччалыы тыыҥҥа наһаа киирбэккэ, хос ааттанаммыт ити албаһынан биһи бэйэбитин көмүскэнэ сылдьар этибит. Онтон дьэ 90 сыллартан саҕалаан олох чуолкай бу нууччалыы дорхоонунан бэйэ-бэйэбитин ааттаһар буолбуппут. Петя, Саша, Юра диэммит. Онтуппут дьэ үлэлээн киирэн барбыта, онтон буоллаҕына Холобура чэ, бу 60 70 сигин сыллардаахха учууталлары гэн эрэ аатынан, аҕатын аатынан ааттыыллар этэ, ньууччалыы толору аатынан, аҕатын аатынан. Ону даҕаны дэриэбинэ иһигэр син биир хос ааттаах буолаллар этэ. Инньэ гынан син биир хахататан биһэллэр этэ аатын. Инньэ гынан ити кэмҥэ дылы биһи наһаа ол улахан эгрегор иһигэр киирбэккэ сылдьыбыппыт. Көмүскэллээх этибит. Онтон дьэ бу 2000 сылларбыт саҕаланыахтарыттан ылата биһиги наһаа ньууччалыы ааттаһар буоламмыт, дьэ дьиҥнээх ньуучча тыыныгар киирэн бардыбыт. Ол иһин оҕолорбут атын тыл тылынан хаҥаран киирэн бараллара итиннэ биир эмиэ улахан оруоллаах. Ити кэмҥэ биһи көмүскэнэммит оҕолорбутун бэйэбит да билбэппитинэн сахалыы ааттыы сатаабыппыт. Элбэх Айсеннар, сахалыы ааттар, Хардааналар игин дьэ сахалыы ааттары биэрэммит эн көмүскэммиппит. Ол гынан баран буоллаҕына араспаанньабыт игиммит ити ньууччалыы хаалан хаалан улахан тыын анныга киирбиппит сыыйа-баайа үлэлээн сыыйа-баайа хамсатан киирэн барбыт. Онтон билин биһи көмүскэниэхтээхпит дии саныыбын. Ол иһин буоллаҕына ити ханнык эрэ кэлии дьон ола биһи билбэт, биһи аймахха туох да сыһыана суох дьон биэрэн биспит ааттарын көрөммүт, бэйэбит уларытынаммыт инник гынар кыахтаахпыт билигин. Ол иһин өссө төгүл этэбин ити хас биирдии киһи бэйэтин быһаарыныыта. Тоҕо онус диэн буолуо да 2000 сыллар хаҕаланыыларыгар аан бастаан Сайыынаҕа сылдьарым кэммэр онно суруйар этим. Хаһыаттарга ким бэчээттэнэр этим, онно Айыына этэр этэ миэхэ: «Эн хайаан даҕаны хос ааттаныаххын наада, дьоҥҥо ити бэйэҥ биллэр ааккынан таххыма, көмүскэллээх буолуоххун наада» диэн сүбэлиир этэ. Аны биирдэ арай көмүлүөккэ тиийэн кэлбитим Айыына аһыы олорон миигин көрөн баран: «Оо, эн аатыҥ кэллэ бөөлүүн» диэбит. Ону дьэ бу сыһыана суох киһи өйдүө да суох курдук. Хайдах ол аата аатым кэллэ почтанан ыыппыттар дуу, ким эрэ аҕалан биэрдэ дуу диэн курдук өйдүөххэ сөп. Ону кини эттэ миэхэ түүлбэр көрдөрдүлэр эн ааккын диэн биирдии дорхоонунан, биирдии букванан көрдөрдүлэр. Аны К, У, Ыл, А кэнникитэ ын дуу, ыр дуу кыайан өйдөөн көрбөтүм диэбитэ. Ону мин тиийэн көрөн бараммын бу тылдьыкка көрөн бараммын Кулан диэн эбит диэммин өйдөөбүтүм. Кулан диэн Орто Азияҕа кыра сылгы баар, ону сорохтор Дьөһөгөй диэн ааттыыллар, Джигитай дииллэр, Кулан, Джигитай сылгы төрдө буолбут диэн. Уонна буоллаҕына Кулан диэн былыргы оттон саха тыла өйдөбүлэ бу кэлбит-барбыт, билбит-көрбүт, киирбит-таххыбыт хаачыстыбаны көрдөрөр. Онно Кулан диэн аҥардас Кулан диэннэ сырыттахпына хайдах эрэ тугу эрэ итэҕэс курдук буолар этэ. Онтон кэнники ити бэйэм өйдөбүлбүнэн, бэйэбэр көрдөрүүлэринэн, айылҕа көрдөрүүтүнэн хаан диэн кэлбитэ. Ону сорохтор өйдөөбөттөр эмиэ хаан диэн туох эрэ бу чыын хаан диэбит курдук. Онтон буоллаҕына былыргы дьон саха дьоно ааттаһалларыгар хаачыстыбаларынан ааттаһаллар эбит бэйэ-бэйэлэрин. Уонна онно дьиҥнээх олох наһаа күүскэ бу хааныгар бэриллибит хаачыстыбата буоллаҕына, оччоҕуна хаан диэн эбиликтээх буолар эбит. Бу титул игин диэн буолбатах, аныгылыы өйдөбүлүнэн. Бу хааныгар баар диэн. Олоро саха хаан диэн буолуон сөп, эбэтэр хайа эрэ улуус хааннаах диэн буолуон сөп. Ол курдук оннук сыһыарыы курдук Татаар хаан диэн буолуон сөп, холобура, татаар хааннаах диэн. Эбэтэр Чыҥыс хаан диэни биһи билэбит үчүгэйдик. Чыҥыс хаан диэн ол аата бу сүрдээх кытаанах Чыҥыс хааннаах киһи диэн. Оннук өйдөбүллээх. Ол аата бу хааны кытта сибээстээх. Ити Одон хаан, Дьылҕа хаан, Билгэ хаан диэн ити эмиэ хааны кытта, киһи хаанын кытта, ол аата киһи геннай ис информациятын кытта ону кытта сибээстээх диэн өйдөбүллээх. Ону эмиэ өйдүөх тустаахпыт. Ол иһин инник сыһыарыы баар буоллаҕына улаата бу ол иһин ити ааппар улахан буквата оһоруллубат, кыра буквата оһоруллар хаан диэнэ. Ол аата бу киһи хааныгар маннык баар эбит диэн, маннык хаачыстыбалар. Дьэ айылҕа этитиитин быһыытынан аат-суол кэллэҕинэ сүрдээх хайда эрэ киһи. Үрэҕэр-быарыгар чугастык киирэр уонна киһи ылынымтыа буолар. Аны буоллаҕына ити аат-суол диэн буоларын быһыытынан бу аатыҥ эйиэхэ суолгун арыйар. Биллэн туран, онтон эн атын омук аатын ылыннаххына, холобура араабы диэн өйдөбүл баар сахаларга. Үрдэ араабы киһи диэн этэллэр. Ол аата араабылаһар игин диэн. Ити арааб омук диэнтэн таххыбыт. Былыр сахалар алтыһа сылдьыбыт буоланнар, сорох сахалар сорох сахалар биллэн туран алтыспатахтара буолуо. Араас-араас били үс саха диэбиккэ дылы суоллаахпыт-иистээхпит бэйэбит. Инньэ гынан сорохтор алтыспыттар, сорохтор алтыспатахтар инник эмиэ баар бэйэбит испитигэр. Аны тараабы кытта бу түүр төрүттээх сахалар алтыһа сылдьыбыттара олох чуолкай. Олору уйгуурдары кытта алтыһа сылдьыбыттара чуолкай. Ону ити дойду аатынаан, омук аатынаан инник тыллар киирэн хаалаллар. Уйгурдума эрэ диэн тыл баар. Холобура, уйгуурдартан сылтаан туохтааны наһаа хамсаныылаах, наһаа күүстээх, били тэтимнээх буоланнар киһини уйгуурдан кэбиһэр омуктар диэн, эбэтэр араабтар киһини наһаа араабылыыллар диэн, кыргызтар кыргыһыы диэн, холобура курдук тыллар киирэн хаалбыттар. Ити саха тыла кинилэргэ тиийэ сыстыбыт диэн буолбатах, саха ити кинилэр ааттарын ылан баран ол ону кинилэр хаачыстыбаларын көрөн, саха наар киһи хаачыстыбатын көрөр идэлээх. Ол иһин буоллаҕына кинилэр хаачыстыбаларын көрөн, олор сүрдээх иирээннээх дойду, бу иирээн дойдута диэн. Сүрдээх иирээки дьоннор диэбит курдук. Инник кинилэргэ сыһыаннаан этэн кэбиһэр эбит. Ити норуоту холуннарыы буолбатах, ити бэйэбит устуоруйабыт. Олорон ааспыт олохпут мин инньэ дии саныыбын. Ол иһин буоллаҕына араастаан көрүөххэ биллэн туран, ол гынан баран мин көрүүбэр инник курдук. Ону мөккүөргэ диэн буолбатах, аны бэйэм көрүүбүн этэбин. Ол иһин буоллаҕына дьэтиннэ ол эрэ араабы омук үрдэ араабылаһар буолан ити бэйэтин оҕуруктаах өйүнэн итэҕэлин соҥнуу сатыыр дьэ ордук бу түүрдэргэ тоҕо диэтэххэ түүрдэрин үрдээх сэрииһит омуктар иннилэрин биэрбэттэр, өһөстөр, хорсуннар. Ону дьэ бу араабылыыр омуктарын били итэҕэлинэн кыайдахха, бэйэбит итэҕэлбитин, бэйэбит ааппытын кинилэргэ хоҥноотоххо, онон олуйдахха диэн. Ол иһин эмиэ итинник итэҕэл оҥороннор, ол итэҕэлинэн киирэннэр урукку кэмнэргэ ити Да политическай охсуһуу диэн хаһан баҕарар баар буоллаҕа дии. Ханна даҕаны охсуһуута суох, эйгэ диэн суох. Ити кистэл буолбатах. Ханна тиийдиҥ даҕаны иһин биир барыта охсуһуу. Оннооҕор бу үүнэн турар тыабыт көрдөххө сүрдээх үчүгэйдик чэлгийэн үүнэ турар ол гынан баран иннэ эмиэ сүрдээх улахан охсуһуу буола турар. Аан бастаан холобура чэттитириктэр, бэйдикэлэр, хахыйахтар туох даҕаны үтэн-анньан ахан таххаллар. Онтон силистэринэн охсуһаннар, күн уотун хаххалаһаннар хаамай күүстээхтэрэ, хаамай үчүгэйдэрэ, туруктаахтара ордон хаалаллар. Ол курдук охсуһуу баан дойду үрдүгэр баар мээнэҕэ атааннаах мөҥүөннээх диэн буолбатах. Ити Туох даҕаны ол Американы арыйыы диэн буолбатах, былыр-былыргыттан охсуһуу, бу норуот бэйэ-бэйэтигэр соҥнооһуна, норуот бэйэ-бэйэтин баһыйса сатааһына былыр-былыргыттан баар. Билигин даҕаны эмиэ архааҥы уонна илиҥҥи өйдөбүллэр диэн охсуһуу бөҕөтө буола турар. Холобура, архааҥҥы өйдөбүллэр диэн чэ бу личность быһыытынан киһини өрө тутуу, баайга-дуолга умсугутуу, чэпчэкигэ дураһытыы, хаччынан албыннааһын диэн. Онто илиҥҥи сүрүн өйдөбүллэрин булан бу куту-сүрү тутуһан киһи олоххо кэлбит дьиҥнээх аналын булан оннук олоруута диэн. Ол иһин инник охсуһууну киһи туора ол хаҥаны истибит курдук истимиэн наада. Ити баар, биллибэт-көстүбэт охсуһуу онно арыал эйгэтигэр кытта баар буолар. Аҕа эбэтэр ийэ син биир хайалара эрэ түргэн буолар, хайалара эрэ быһаарыныылаах буолар. Инньэ гынан уһун күнү быһа этиһэн да таххыбатахтарын иһин син биир бу кинилэр эйгэлэрин иһигэр бастакы миэстэни былдьаһыы диэбит курдук бэйэлэрэ билбэттэринэн буола турар инник. Оҕолоругар хайалара күүскэ дьайара, хайаларын оҕолоро ордук ылынара, иннэ аһаҕас охсуһуу буолбатах буолла. Айылҕа бэйэтин биэрбит аналын быһыытынан инник көстүүтэххэ турар. Ол иһин иннэ киһи хонуркуура, это киһи соһуйара диэн. Киһи соһуйара иннэ туох да суох. Ол иһин инник дьэ былыр-былыргаттан аат бэрсиитэ, бэйэ аатыгар киллэрии, итэҕэлгэ киллэрии, билигин то холобура биир дьиктитэ баар, иннэ биһи үөрэммиппит, мин балай даҕаны. Ол иһин мин куламмын диэтэхпинэ сорохтор, ото үчүгэй аатын ким диэн өйдүүллэр. Ол аата хайдах үчүгэй аатым диэтэ бу сахалыы ааттаахпын бэйэм диэтэхпинэ соһуйаллар оттон ол аата нууччалыы ааты көрдүүллэр. Ол оннук буола үөрэнэн хаалбыппыт. Ону өй-санаа уларыйан киһи дьиҥнэ бэйэтин төрдүгэр чугаһаан бу сүгэ сылдьар араспаанньаларбыт чахчы даҕаны арый даҕаны атыттар эбит дуу диэн Бэйэ иһигэр атыҥырааһын үөскэтии диэн буолбатах. Оннук буоллаҕына чоҕулуура бу киһи инньэ диэтэ диэн бараҥҥыт, онтон сылтаан атыҥыраан киирэн бардаххына аны охсуһуу үөскээн хаалар. Ол иһин киһи ситэн-хотон, дьиҥ чахчы ситтим-хоттум диэн атын киһи сүбэтинэн буолбакка, дьиҥ чахчы бэйэм баҕараҥҥын, бэйэн өйдөөҥҥүн, бу сахалыы ааты ылынан Оччоҕуна мин киһи хайда эрэ быдан олохтоох буолар. Аан бастаан докумуоммун ылан бараммын ити ЗАГСа дьиэтиттэн таххан кэлэн баран бу үрдээ дьикти туругу иннэ таҥара дьиэтэ турар диэ сыаркап диэн буолла таҥара дьиэтэ диэн буолуо да сыаркап турар утары ол сыаркап утары таххан көрөн турдахпына дьиҥ чахчы сахалыы дорхоонноох Бу аат-суол наһаа күүстээх эбит диэн өйдөбүл кэлбит. Ол онно хайдах эрэ турук биэрэр эбит дуу диэммин маннык дириҥ, үрдээ дириҥ хамсааһын буолбутун өйдөөн көрбүтүм. Онно бу аат ылынан баран киһи иһигэр уларыйыы буоларын өйдөөн көрөбүн. Онно эбии били аччыктаан бүппүт кэмим этэ. Ол иһин этим-сииним били туохтуругар бэйэтин чөлүгэр түһэринэригэр онно сөп түбэһиннэрэн баатылан бараммын оттон ылыммытым дьиҥинэн ырааттаҕа дии бэйэм испэр. Ол гынан баран докумуоҥҥа киллэттэрэн дьиҥ чахчы бу аһаҕастык мин маннык ааттаахпын толору сокуон быһыытынан диэн этэр кыахтаннахха хайдах эрэ сүрдээх киһи туруга кэтирээн, модьураан, күүһүрэн кэлэр эбит. Ону бэлиэтии көрдүм. Ити туох даҕаны киһиргээһин игин буолбатах, тоҕо диэтэххэ төрүт дорхоон диэн төрүт дорхоон, бэйэбит тылбыт диэн бэйэбит тылбыт, бэйэбит ааппыт диэн бэйэбит ааппыт, бэйэбит суолбут диэн бэйэбит суолбут. Ол иһин буоллаҕына иннэ киһи хайдах көҥүл буолан, көҥүл били атын тыыҥҥа киирэ сылдьыбытыҥ босхолонон, көҥүллэнэн Дьиҥ чахчы искэр туох эрэ уларыйыы буолбутун өйдөөн көрөн, туругуҥ уларыйар эбит диэн мин быһаччы инник этэбин. Аны туран буоллаҕына, сорохтор чэ суруйалларына маны ыарырҕаталлар быһыылаах. Ону бу докумуон эккирэтиһиитэ гин элбэх буолуо диэннэр. Мин билигин докумуоннарбын, сүрүн докумуоннарбын ото барытын оҥотторон бүтэрдим. Оны арыйда кэтэспитим, бу видеону устуохпар дылы. Это ол докумуон оҥоһулларын кэтэспитим. Видео, видео устаарыбын. Оны билигин дьэ бу Кэбэҕэс эбит. Улахан даҕаны, улахан туох даҕаны онно киһи ыарырҕатара суох эбит. ЗАГСаҕа тиийэҥҥин күн болдьотон бараҥҥын эрдэттэн эрийэн билсэн бараҥҥын онно тиийдэххинэ докумуоҥҥун туттардаххына кэбэҕэс соҕустук оҥорон биэрэллэр. Онтон МПЦ нөҥүө сүрүн докумуоннаргын уларыттаран бүгүн ГАИга сылдьан кэллим. Онно эмиэ правабын уонна Массыынам докумуонун уларыттардым. Онно эмиэ туохтаан биир күнүнэн барыта бүттэ. Ити массыына гиэнэ. Онтон атын докумуонтар ыйданыан игин диэннэр ити МФЦ-га биэрэн кэбистин даҕаны оттон онно бэйэлэрэ оҥорон биэрэллэр онтон ыҥырдахтарына тиийэн ылаҕын. Онон туох да улахан уустуга суох дьигинэн. Төлөбүрэ игин даҕаны эмиэ удамыр соҕус наһаа киһи оннук ыарырҕатар төлөбүрэ буолбатах. Онон то толкуйданыҥ. Бу эппитим курдук агитация диэн буолбатах. Эн ол ньуччалыы ааты илдьэ сылдьар буоллаххына якут буолаҕын диэн буолбатах, иннэ биһи арахсыы уохтаахпыт, ол вакциналаммыт киһи, вакциналамматах киһи диэн арахсыы таххарын курдук иннэ сахалыы ааттаах, ньуччалыы ааттаах диэн бэйэбит да аҕыйах буолан бараммыт тус-туһунан оннук арахса сырыттахпыт төрүт табыллыбат. Туора көрсүбэккэ ким хайдах ааттааҕынан, ким хайдах иһэ ылынарынан оннук буолуохтаах, мин саныахпар. Сирэ-хара анньыспакка, түспэккэ, хайаабакка, бэйэ-бэйэни үөхсүбэккэ, ким хайдах туруктааҕынан, ким хайдах кыайарынан, ким хайдах өйдөбүллээҕинэн олохпутун оннук олорор буоллахпыт. Күһэйсии диэн суох саха киһитэ күһэйсиини, күһэйиини, күһэйсиини сөбүлээбэт былыр-былыргаттан. Төһөнөн күһэйэллэр даҕаны оччонон өсөһөн иһэр буолуон эмиэ сөп. Ол иһин буоллаҕына итиннэ барыта киһи үтүө санаатынан, бэйэтин көрүүтүнэн, бэйэтин кыаҕынан бэйэтин өйдөбүлүнэн буолуохтаах. Мин инньэ дии саныыбын. Уонна биири эмиэ хайдах эрэ киһи өйдүөн сөп эбит диибин. Бу төрөппүттэри игин таҥнаран биэрии буолбатах, мин инньэ дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, дьиҥ чахчы уһун кэм устата бу саха дьоно үөрэнэн хааллахпыт ньуччалыы аакка. Ол иһин онтон атын ааттар суохтар этэ буоллаҕа дии биһи холобура ааттанарбыт саҕана. Дьиҥ сахалыы ааттар бааллар эбит ол мин олох харбахтаабаппын, мин төрөппүттэрим миигин сахалыы ааттыы эбиттэрэ буолуо. Уонна олоро мин аҕам кэпсиир этэ. Мин аҕам 1915 сыллаах төрүөх, ону төрөөбүтүгэр ийэтэ Сыаркапка үрэхтэтэ илдьибитигэр баачыка таххан баран «Бүүкүннээх икки аат баар» диэбит. Киприян уонна Һэргэй диэн аат. Ону хайатын ылаҕын диэбитигэр ийэтэ толкуйдаан көрөн баран «Эдьэ Киприян диэн хайда эрэ сахалыы этэллэр буолла» диэтэ. Һэргэй, Киприян диэн. Ким да Сергей диэбэт, ким да аны Куприян диэбэт оччолорго ааты барыта сахатытан этэллэр, хос аат да буолбатаҕына. Киппирийээн диэн хайдах эрэ били дорҕоонун көрөллөр буоллаҕа дии. Хайдах эрэ аат быһыылаах диэн Һэргэй диэнэ чордук эбит диэн оннук Һэргэй диэн ааттым. Ол аата ити кэмнэргэ саха киһитэ бэйэтэ аат толкуйдаан оҕотугар биэрэр бырааба да суох этэ. Ханнык аат ааты бу баачыка бу маннык аат баар диэтэ даҕаны онон бүттэ. Ол ааты ыларгар тиийэҕин. Ол иһин биир ыалга хастыы эмэ Ньукулай, Ньукулай Николаевич Ньукулаев бастакы Ньукулай Николаевич Ньукулаев иккис, Ньукулай Николаевич Николаевич Ньукулаев үһүс диэн биир ыалга ноор аҕата, икки уоллара оннук ааттаналлара кытта баар буола сылдьыбыт урукку кэмнэргэ. Тоҕо диэтэххэ баачыка эттэ, онно бүттэ эн ол халлаантан ылаҥҥын дуу, үрэххитэ таһаараҥҥын да аат толкуйдуу сатаабаккын. Эйиэхэ үөһэттэ соҥноон биһэллэр да онон бүтэҕин. Ол иһин бұл это аат боппуруоһа эмиэ мээнэх порукка өттө улаханы үөрэтиллибэтэх. Ини биһи улаханы хыныйан көрбөтөхпүт, олохпут бурдук хайдах баран испит даҕаны онон биһи бэйэбит ол хайысханан бараммыт улаханнык толкуйдаабакка улаханы утарыласпаккаттан ааттаатылар да ааттаатылар ол докумуоҥҥа туох диэн суруллубута төрүт улахаҥҥа ууруллубат урукку кэмнэргэ Сахалыы ааттаах буолар киһи бэйэтэ хайаан даҕаны дьону хос аат биэрэллэр. Таптал аата диэн баар буолар бастаан оҕор даҕаны. Онтон арый дороһо аһаагар онтуота уларыйар. Сахалар ааттарын хаста эмэ уларыталлар эбит. Урукку сахалар. Ол туһунан суруйууларга даҕаны баар, холобура ити Далан суруйуутугар эмиэ баар киирсэн баран бүгүн били куотан эрдэхтэринэ дьонун аат биэрэн хаалар, онтон ылата ол дьон оннук ааттанан хаалаллар. Ол аата ол киирсии кэнниттэн бу киһи хорсунун көрдөрөн, сылбырҕатын көрдөрөн аата уларыйан хаалар. Ол курдук түгэнтэн түгэнигэр сөп түбэһэннэрэн киһи ситэн-хотон истэҕин аайы аата эмиэ Уларыйан иһэр, ону билиҥҥи кэмҥэ оннук буолбатах буолла. Докумуоҥҥа киирдэ даҕаны, онно били нууччалыы эттэххэ фиксированно ол аатынан хаалан хаалар буоллахпыт. Кэнники хос ааттаһыыбыт аҕыйаан иһэр. Урукку буолбатах. Дэриэбинэлэргэ билигин баар буолан баран нууччалыы аакка үөрэнэн, нууччалыы дорхооҥҥо үөрэнэн, нууччалыы дорхооҥҥо үөрэннибит биһиги. Биир улахан охсуубут ол баар. Ол иһин буоллаҕына ити Петр Петровичтар, Петровичтар игин диэби курдук чэ Юрий Степановичтар игин энни курдук Урукку эбитэ Дьууруй буолуо этэ буолла. Ыстапаан уола Дьууруй диэтибит буолла. Хайа Дьууруй этэҕин? Это били Ыстапаан уолун этэбин буол этэ. Билиэн буоллаҕына биһи инник олох ньууччалар хонон мара хаалабыт, ол иһин инни бэйэбит тыыммыты сүтэрдэр сүтэрэн иһэбит. Ону хахалыы ити Лэгэнтэй, Сэмэн игин диэн барыта тус-туһунан тус-туһунан диэн буолуо хахалыы тыыннанан инник урукку өттүгэр таххаллар эбит. Дьэ ити курдук бу кылгас устууга эн бииринэ барытын киһи олох курдук ымпыгар-чымпыгар тиийэ ырытан биэрбэт, хорхото көтөн хаалар, игэнниир киһи көтүтэн биһэр. Ол иһин буоллаҕына бэйэҕит толкуйданыҥ, ити өттүгэр санааларгытын этиҥ. Уонна бу Саҥа сыл үүммүтүн кэнниттэн өрөбүллэргэ үөрэх ыытыаҕым. Семинар диэн, ол аата хамсаныылаах, имсиниилээх, тыыныылаах, дорҕоон таһаарыылаах, эккэ-иҥҥэ, кукка-сүргэ үлэ буолуоҕа. Ону эмиэ онтон батсаабынан игин биллэриэҕим. Онон аныгыскы көрсүөххэ дылы этэҥҥэ буолуҥ, үүнэн эрэр сыл үтүөнү аҕаллын. Араас билгэлэри истэ-истэ, онтон дьаахханымаҥ, билигин киһи бу улаханы билгэлээбэт кэмнэрэ кэлэн тураллар, тоҕо диэтэххэ уларыйа турар сүрдээх түргэнник күн-дьыл хаамыыта наһаа түргэтээтэ уонна оттон биллиэн-көстүөн баҕалаах дьон билгэлииллэрэ эмиэ үрүт үрдүгэр түһэн барытын буккуйан биһэр эмиэ баар буолла уонна оттон киһи билгэнэн олорбот. Аһыҥа күн туох буолуоҕун киһи хайа да киһи тымтыктанан көрбөт. Уларыйа турар. Онно ол уларыйыыларга сөп түбэһэр киһи бөҕө-таҕа туруктаах, сахалыы киэҥ көхсүлээх, түргэн-тархан туттуулаах, киириилээх-тахыылаах уонна куттаммат, бэриммэт, бэйэтэ туспа көрүүлээх буоллаҕына оччоҕуна Билигин киһи бигэтик олорор кэмэ. Онон дьэ туруктаах буолун, бөҕө буолуҥ, үүнэн-сайдан иһиҥ. Аныгыскы көрсүөххэ дылы.